Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī, teie hepetoma ʻāpī, e haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, mai roto atu te pū Te Reo Tē Tiʻaturi Ra. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei, ā. E nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E nā reira atoʻa ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, e nā reira ʻoutou tē rātere nei, mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie hora, ʻo tei faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau i te parau nā te Atua. Nō reira, i rotopū ia tātou i te poʻipoʻi, ʻorometua Paul, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. ʻIa ora na te taeaʻe Claude. E nā reira atoʻa tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, tō Hiti, Tioti, e te feiā atoʻa ʻo tē tiʻaʻau nei tā tātou pū i te mau mahana atoʻa. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Fatu, e te raʻi ra Iehova. ʻO ʻoe tō mātou Atua, e tāvana nei i niʻa iho i te mau mea atoʻa, ʻo tā ʻoe i poiete tō mātou Atua, i niʻa iho i te nātura, i niʻa iho i te taʻata, i niʻa iho i te mea ora atoʻa e vai nei i roto i teie ao, e tō mātou Atua. E tē hinaʻaro nei mātou i te poʻipoʻi i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō te mau maitaʻi atoʻa tā mātou e fānaʻo nei i te mau mahana atoʻa, e hau atu ā tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi mai, e arataʻi mai ʻoe iā māua e te ʻorometua i te poʻipoʻi nei, e tae noa atu i te feiā faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, ʻia arataʻihia mātou i te pārahiraʻa mau te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe ʻoia e arataʻi i tō mātou feruriraʻa, i tō mātou ʻāʻau, tā mātou parau, e ʻia nehenehe teie parau ʻia araʻaraʻa i roto i te mau taʻata atoʻa, te mau vārua taʻata atoʻa, ʻo tē faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau mau e tō mātou Atua. Teie tā mātou pure, e ani atu mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tē mātaʻitaʻi mai i tā tātou faʻanahoraʻa, teie te nūmera niuniu ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa tumu nō teie hepetoma maha. E hou rā tātou e haere atu ai i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa maha nō teie hepetoma. E review riʻi noa mai tātou i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te toru haʻapiʻiraʻa o teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e faʻahou atu ai nō tumu parau faufaʻa rahi roa tā tātou i hiʻo mai na i te hepetoma i maʻiri aʻe nei nō niʻa iho i te mahana Tāpati, e mahana nō te tiʻamā, e faʻahou atu ai te faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i roto i te pene 2, te ʻīrava 27, ʻo Ietu tē faʻahiti nei i teie parau nei, tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō ā hoʻi ʻoia iā rātou, i haʻapaʻohia te Tāpati nō te taʻata, ʻaore te taʻata i haʻapaʻohia nō te Tāpati. E i muri mai, hiʻo mai na tātou ʻua ravaʻihia te māna. E te manaʻo tumu, te piti o te manaʻo, nau tumu toʻopiti o te Tāpati, e muri mai e mahana nō te ʻaifaitoraʻa, e muri mai te reira e mahana nō te faʻaoraraʻa, e muri mai e mahana faʻaearaʻa nō te ao nei. Nō reira, te ʻorometua Paul, e hiʻo paʻi teie haʻapiʻiraʻa toru tā tātou i hiʻo mai ra teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa ei haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa, e faufaʻa roa nō tātou, nō te mea, i roto i te haʻapiʻiraʻa, ʻaita noa te Atua i faʻaʻite iā tātou i te feiā e ora nei i teie ao, i roto i te Tenete i te pene 1, e te pene 2, te parau nō te mahana tāpati, e te mau mea atoʻa tāna i hōroʻa iā Mōte i niʻa i te mouʻa nō Tinai, ʻia nehenehe te mau mea ora atoʻa e vai nei i niʻa iho i te fenua, e i roto i te ao, ʻia nehenehe ʻia ʻite ʻo vai rā te Atua. E nō te aha te Atua i hōroʻa mai ai teie mahana tāpati nō tātou, e ʻua riro ānei te reira e mea faufaʻa nō tātou, e nō te mea i roto i te ao, te rahiraʻa o te taʻata, e ʻaita rātou e auraro nei i teie mahana. Tō ʻorometua Paul. E, māuruuru maitaʻi, nō reira te taeaʻe Claude, ʻia ora na faʻahou i tō tāua fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu rātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua. Parau mau roa, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o teie hepetoma i maʻiri, ʻua hiʻo mai na tātou i te parau nō te tāpati. E ʻite mai tātou i roto i te parau nō te poieteraʻa, e ʻite tātou i ʻō nei te ʻohipa hopeʻa tā te Atua i faʻanaho nō te taʻata, ʻo te parau ïa o te tāpati. E toru maitaʻi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te reira parau o te tāpati. Tō te Atua ïa faʻaearaʻa i tāna ʻohipa. Tō te Atua ïa haʻamaitaʻiraʻa i taua mahana ra, e tō te Atua haʻamoʻaraʻa i taua mahana ra. Tē taʻa ra ia tātou i roto i nā mahana e ono, ʻua rave te Atua te parau nō te poieteraʻa, e ʻua ʻite te Atua te mea faufaʻa atoʻa te parau nō te oraraʻa o te taʻata, te parau ïa o te faʻaearaʻa. E ʻia parau anaʻe te parau o te faʻaearaʻa, e te mea ïa tā tātou e nehenehe e māramarama maitaʻi i roto i terā parau haʻamaitaʻi ihora i te Atua i te hitu o te mahana. E ʻia hiʻo mai tātou i roto i te mau taime te Atua poiete i te mahana mātāmua, te 2 o te mahana, e tae atu i te 6 o te mahana, tē parau ra te Atua i roto i te faʻahoperaʻa o terā mau mahana atoʻa, mea maitaʻi. Mea maitaʻi, mea maitaʻi, mea maitaʻi, mea maitaʻi, e tae roa i roto i te hōʻē taime i nā ʻō ra ai te Atua, mea maitaʻi roa. E tō te Atua ïa faʻaearaʻa i tāna ʻohipa, e tō te Atua ïa haʻamaitaʻiraʻa i te hitu o te mahana. E au paʻi ia tātou ʻia māramarama, te taeaʻe Claude, e ui paʻi ia tātou ʻia haʻamaitaʻi anaʻe paʻi te Atua i te tahi ʻohipa. E aha paʻi ia te roaraʻa o te mahana, ʻaore rā te matahiti o te reira haʻamaitaʻiraʻa e mau i niʻa i te mea o tā te Atua i haʻamaitaʻi. ʻIa hoʻi tātou i roto i te Paraleipomeno 2 ïa, tē parau ra i roto i te reira te pene 7, tē parau ra paʻi i teie parau ē, ʻia haʻamaitaʻi te Atua i te tahi ʻohipa, mea maitaʻi e a muri noa atu. Tōna auraʻa, te hitu o te mahana, ʻaita te reira mahana i mau i roto i te hinaʻaro o te Atua, nā te taʻata te reira i haʻamau. Nō te mea tō te Atua haʻamaitaʻiraʻa i te reira mahana, tē parau ra te ʻīrava, ʻia haʻamaitaʻi te Atua i te tahi ʻohipa, e maitaʻi ʻōna e a muri noa atu, ʻaita ïa tōna e hopeʻaraʻa. Voilà. E te reira mahana, e hoʻi anaʻe tātou i roto i te mau tuatāpaparaʻa o te parau a te Atua, e riro roa te reira mahana i te tae roa i roto i te pātireia. E nō reira ʻo Pauro i pāpaʻi ai i roto i te Hepera i te pene 4, te parau nō te feiā o tē haʻapaʻo i te mahana tāpati i raro i teie nei ao, tō tātou ao i teie mahana, e riro atoʻa rātou te ō i roto i terā mahana tāpati o te raʻi. E terā mahana tāpati i roto i te raʻi, e teie mahana tā tātou e haʻamori nei i te Atua i roto i tōna mahana moʻa, ʻaita tōna e taʻa ʻē ra, hōʻē ā mahana. Nō reira te faufaʻaraʻa te parau o te mahana tāpati, te taime te Atua e haʻamaitaʻi ai, e maitaʻi ʻōna, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. E te piti o te manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te reira parau, te parau ïa o te haʻamoʻaraʻa, ʻaita paʻi te Atua i haʻamaitaʻi noa, ʻua haʻamoʻa roa ra. Tōna auraʻa, ʻua faʻataʻa ʻē roa te Atua i taua mahana ra nō te taʻata. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia hoʻi faʻahou i roto i te parau nō tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua. E ui paha ia tātou i te nā ʻō ra, e pēneiaʻe paha tātou i te ui, te taeaʻe Claude, e aha ia, te mahana tāpati noa ia tātou e haʻamori i te Atua, ʻeiaha te mau mahana atoʻa, e ʻere i te reira te manaʻo. E au hoʻi tātou i te mau mahana atoʻa ʻia ʻati i roto i te Atua. Te hitu ra o te mahana, terā te mahana taʻa ʻē, tā te Atua i haʻamaitaʻi, tā te Atua i haʻamoʻa roa, te parau o te haʻamoʻaraʻa, te parau ra ia tātou ē, tō te Atua ïa faʻataʻa ʻē ra i taua mahana ra. ʻA tahi ïa manaʻo. E te piti o te manaʻo, tō te Atua i hōroʻaraʻa i tōna maitaʻi i roto i te hitu o te mahana, te parau i tōna moʻaraʻa. Nō reira, mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama i te parau tā tātou i tuatāpapa i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, terā ïa ʻīrava tā ʻoe i ʻōmua mai nō tātou, te taeaʻe Claude, te Mareko i te pene 2. ʻAita paʻi te tāpati, te taʻata i hōroʻahia nō te tāpati. Nā, te tāpati rā tei hōroʻahia nō te taʻata. E tumu ïa. E tumu ïa nō te mea i roto i te poieteraʻa, ʻua ʻite te Atua ē, e au te taʻata ʻia faʻaea i te hōʻē taime i te parau o tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻa ʻati atu ai ʻoia i roto i te Atua i te roaraʻa o te reira mahana. E te mea atoʻa ia tāua ʻia māramarama, te taeaʻe Claude, tō te Atua paʻi haʻamaitaʻiraʻa i terā mahana. E ʻere paʻi ia mai te hora 8 e tae atu i te hora 12 i te avatea. ʻIa haʻamaitaʻi te Atua, ʻua haʻamaitaʻi te Atua i te mahana taʻatoʻa. 24. 24, i niʻa i te 24. E au ia tātou ʻia māramarama i te reira parau. E ʻere paʻi nō te hōʻē noa taime poto. Nō terā rā mahana taʻatoʻa, e ʻua tuʻu ʻoia i tōna moʻaraʻa i roto i te reira mahana. E ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua riro paʻi te tāpati e mahana haʻatiʻamā i te Atua ia tātou. E aha te auraʻa o terā parau faʻatiʻamā ai, e aha terā mau tiʻamāraʻa e poronohia ra i roto i teie mahana, i roto i te oraraʻa poritita, e ʻere terā tiʻamāraʻa i roto i terā manaʻo ē, e au te taʻata ʻia haʻamanaʻo tō te Atua poieteraʻa i tō tātou ao. E te piti, e au ia tātou ʻia māramarama te hitu o te mahana tō te Atua ʻia faʻaoraraʻa ia tātou i te parau nō te tītīraʻa o te hara. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama te faufaʻaraʻa te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te hitu o te mahana, tā tātou i te parau ra te mahana māʻa, nō te mea te mahana i muri mai, te parau ra te Pīpīria, e mahana te reira e tiʻa faʻahou mai ai te Fatu, e mahana mātāmua te reira o te hepetoma. Te hitu o te mahana, te mahana māʻa, te haʻamanaʻo, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia te Atua ia ʻoe i teie mahana ē, tō te Atua faʻaoraraʻa ia tātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. Tā te hara i faʻatupu te pohe mure ʻore. E ʻua haere mai Ietu e faʻatiʻa te reira mau manaʻo, te reira mau huru, i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Nō reira, e ʻatiraʻa nō tātou i roto i tā tātou haʻapaʻoraʻa i te hitu o te mahana, terā ia tāʻu e parau ra ia tātou ē, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia te taʻata i te taime te Atua poiete ai i teie nei ao, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i teie mahana ē, mea nāfea tō te Atua faʻaoraraʻa ia tāua i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Claude. Teie nei, ʻorometua, nō te pūʻoiraʻa i niʻa iho i terā review a tā tāua, ʻaita nō te Atua i hāmani te mahana tāpati. ʻAre, ʻaita te Atua i poiete. ʻUa hōroʻa atoʻa ra te Atua te mau faʻanahoraʻa. ʻAre? Nō niʻa iho paʻi i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā tau, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Teie nei, ʻua riro ānei teie mau faʻanahoraʻa, te mau faʻatureraʻa, tā te Atua i hōroʻa i roto i te taʻata, ei faufaʻa nō te oraraʻa o te taʻata i terā tau, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. I roto i te reira uiraʻa tā ʻoe, e parau mau roa ʻaita e taʻa ʻē ra. Te ʻohipa i hōroʻahia ia ʻĪteraʻera i tōna tau, tae mai tātou i teie mahana, te reira noa te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te mea, ʻaita e ʻere te Atua te hōʻē Atua tauiui noa. ʻUa faʻanaho anaʻe mai te Atua te hōʻē faʻanahoraʻa nō tōna pupu taʻata o ʻĪteraʻera i terā tau. Tātou i teie mahana o ʻĪteraʻera i te pae vārua, ʻaita tōna e taʻa ʻē ra. ʻAita e faʻanahoraʻa e faʻahou ā te au ia tātou ʻia tuʻu i roto i te parau, i te mea tā te Atua i haʻamau i roto i te parau te haʻamoriraʻa i te hitu o te mahana. Te mea rā tā tātou e ʻite i roto i te huru o te mahana, haʻapiʻi mai te Atua ia tātou mea nāfea rā tātou e te auraro i te reira mahana. E aha te mea e au ia tātou ʻia rave. Nō reira ʻua e parau ai ia tāua te taeaʻe Claude, te haʻamoʻaraʻa paʻi, te haʻamaitaʻiraʻa paʻi te Atua i terā mahana, e ʻere paʻi pae hora noa tō te Atua haʻamaitaʻiraʻa i terā mahana, te mahana taʻatoʻa, tōna auraʻa, 24, i te 24, tōna auraʻa, i roto i tā tātou haʻapaʻoraʻa, e ʻere noa ia nō te 2 hora noa, ʻaore rā nō te 3 hora noa, nō terā rā mahana taʻatoʻa. E terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama i te auraroraʻa tātou, i te haʻapaʻoraʻa tātou i te mahana tāpati, tō tātou ʻia vaiihoraʻa i tō tātou oraraʻa. E tō tātou ʻia ʻati faʻahouraʻa ia i roto i te Atua. Tōna auraʻa ʻia haʻamori tātou i te Atua i terā mahana, e ʻere atu ra tō tātou hinaʻaro, tō te Atua rā hinaʻaro. Nō reira, ʻorometua, mea faufaʻa te faʻatura, te auraroraʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo te mau maitaʻi nō ʻō mai iāna ra. Mai roto mai i terā mahana, e haʻamaitaʻi te Atua ia tātou pāʻatoʻa, mai te faʻahiti i roto i te Tenete pene 2, te ʻīrava 2 e te 3, ʻua haʻamaitaʻi te Atua, e ʻua haʻamoʻa i taua mahana ra. Nō reira, e pūʻoiraʻa tā tāua e review-raʻa i te poʻipoʻi, e haere tāua i niʻa i te nuʻuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma nei, haʻapiʻiraʻa maha, ʻere, e tē faʻahiti nei te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa maha, nō niʻa iho i te aroha hāmani maitaʻi i te parau-tiʻa, i roto i te taramo e te māteri. E ʻua riro teie nau parau tāua nau pehepehe, ʻere, i roto i teie nā puta e piti, ei haʻamaitaʻiraʻa, ei haʻapiʻiraʻa ia tātou, mai roto mai i te aha, mai roto mai ia i te faʻatītīraʻahia o ʻĪteraʻera i ʻAifiti, e ʻaita te Atua i haʻamoʻe i tōna pupu taʻata, i tae roa mai ia tātou i teie mahana. Nō reira, tātou tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa maha nō te hepetoma, e tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ra te Taramo 82, ʻīrava 3 e te 4, e ʻa faʻatiʻa ānei te feiā haʻehaʻa o te ʻōtare ra. E ʻimi i te parautiʻa i te feiā hāmani ʻinohia, e te veve ra, e faʻaora i te ʻati e te taoʻa ʻore ra. E ʻia ora rātou i te rima o te paieti ʻore ra. Teie nei, ʻorometua, i roto i te poroʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, e piti manaʻo tumu rahi roa, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te aroha, e te parau nō te parautiʻa. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie nau manaʻo tumu e piti ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Claude, parau mau, ʻia hoʻi nei tātou i niʻa iho i te parau nō te aroha, e parau tātou ē, ʻaita e aroha i roto i te taʻata. I te mea hiʻa i teie nei ao. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te aroha o te Atua terā. E ʻua faʻahitihia, tē faʻahiti nei te taʻata o tē pāpaʻi i teie nau taramo, Tāvita, i te parau nō te aroha o te Atua. Hōʻē atoʻa ia parau, te parau nō te parautiʻa. ʻAita atoʻa e taʻata parautiʻa noa i roto i tō tātou ao. ʻIa parau-anaʻe-hia te parautiʻa i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, te Atua terā. Tōna auraʻa, e au nā mea e piti e haere ʻāpitipiti noa. Te parau nō te aroha, e te parau nō te parautiʻa. E ʻo vai te reira, ʻo te Atua iho te reira. E i roto i teie taramo, te mau taramo atoʻa i pāpaʻihia e Tāvita e tae noa atu i te mau puta Māteri. Teie ʻo Tāvita e faʻahiti nei i te parau nō te oraraʻa o te taʻata i roto i tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua. E parau paʻi tāua ē, e expérience paʻi te reira tei orahia mai Tāvita i roto i te mau taime ahoaho o tōna oraraʻa, i roto i te mau taime fifi o tōna oraraʻa, ʻa pāpaʻi ai ʻoia i teie mau taramo. E ʻia taiʻo nei tātou i te puta Taramo, e mau pehepehe mai tā ʻoe e parau ra, e pehepehe teie tā Tāvita i pāpaʻi, nō te faʻateniteniraʻa ia i terā Atua aroha, terā Atua parautiʻa, nō te mea i roto i te mau taime fifi o Tāvita i roto i tōna mau oraraʻa, hāmani ʻinohia nei te mau taʻata atoʻa, te mau ʻenemi atoʻa, te mau fifi tāna e ora nei, e ʻua ʻite ʻōna i te rima o te Atua i te tororaʻa mai i roto i tōna oraraʻa. E tā tātou e ʻite ra i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o teie hepetoma, mea nāfea tō te Atua haupururaʻa i tōna tāvini, ia Tāvita. E teie ʻo Tāvita, e faʻaʻite nei ia tātou, i roto i teie mau taramo, i roto i teie mau Māteri, mea nāfea tātou e au ʻia faʻateniteni i te Atua, mea nāfea tātou e au ʻia faʻateitei i tō tātou Atua. E noa atu i roto i tō tātou oraraʻa fifi, eʻita te Atua e faʻaora, e faʻaruʻe ia tātou. E te mea tātou e haʻamoʻehia. ʻEita. E te mea ia ʻo tā Tāvita e hinaʻaro ra e faʻapāpū ia tātou i roto i teie parau. Roto paʻi tōna huru, tōna huru ʻereraʻa, tōna veve, tōna, e parau paʻi tāua, tōna mau fifi, ʻaita paʻi terā Atua i tāuʻa ʻore mai ia Tāvita. ʻUa haʻapaʻo noa mai rā te Atua ia Tāvita, e tōna auraʻa te taeaʻe Claude, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama nō tātou atoʻa e ora nei i teie mahana, tātou e ʻite ra i teie parau, tē tūreʻahia ra tātou, ʻia tauturu i tō tātou taʻata tupu, i roto i te mau fifi o tā rātou e ora nei. I te mau mahana. Mau mahana atoʻa. E te reira te manaʻo hōhonu, manaʻo tumu o tā tātou tuatāpaparaʻa o teie hepetoma, tō te Atua tāuʻaraʻa mai Tāvita, tō tātou atoʻa e tāuʻaraʻa i te mau taʻata, i roto i te mau fifi, te mau ʻere ānei tā rātou e ʻere nei. Nō te mea, terā ia manaʻo ē, e Atua aroha tō tātou, e Atua parautiʻa tō tātou, te taeaʻe Claude. Teie nei, ʻorometua, i niʻa iho i te taʻo parau, te aroha, ʻia tuatāpapa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma. E piti manaʻo o tē matara mai, mai roto mai i teie taʻo nei, te aroha, te manaʻo mātāmua, tē faʻahiti ra paʻi te parau nō niʻa iho i te huru o te taʻata, e aha tōna huru i mua paʻi te fifi e fārereihia nei tō tātou mau taʻata tupu. Tē nā ʻō ra paʻi, la miséricorde est le sentiment par lequel la misère d'autrui touche notre cœur. ʻEre? E ʻia ʻite ana e tātou te tahi fifi i niʻa iho i tō tātou taʻata tupu, e faʻatupu te reira i roto i tō tātou ʻāʻau te aroha. ʻEre? Teie nei, terā te tahi tātararaʻa mātāmua nō niʻa iho i te parau nō te aroha, te piti, ʻoia hoʻi, te aroha ia nō ʻō mai te Atua ra, mai tā ʻoe tātara mai, e ʻaru aʻera ʻorometua. E mea pāpū maitaʻi hoʻi te reira manaʻo, e ʻaore, e mea ʻō nei hoʻi terā manaʻo tā ʻoe e parau ra te piti o te tātararaʻa, e terā aroha nō ʻō mai i te Atua ra. ʻIa pārahi-noa-hia tātou i roto i terā aroha o te Atua, e tūraʻi terā aroha ia tātou i te tautururaʻa i tō tātou taʻata tupu i roto i tō rātou mau ʻere. E ʻite paʻi tātou e nehenehe e tauʻa ʻore ia rātou. Mai te Atua tei ʻore e tauʻa ʻore mai ia tātou. E terā paʻi e parau ē, ʻia topa anaʻe mai te ua, e topa mai te ua i niʻa i te mau feiā maitaʻi, e te mau feiā ʻino. E ʻaita te Atua e māʻiti i te taʻata. E ʻite ia tātou i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, e te tūroro i terā manaʻo mātāmua roa te auraʻa o te parau o te aroha, terā ia ʻohipa e tupu i roto i tō tātou ʻāʻau, e tūraʻi ʻōna ia tātou i te, i nā feiā parau, i te aroharaʻa ia i tōʻu taʻata tupu. Ana, e te reira aroha, te reira aroha, e au ia tātou i ʻite, e ʻere nō tātou, nō ʻō mai rā te Atua. Nō ʻō roa mai te Atua ra, nō reira ʻoe e parau ai, ʻia pārahihia tātou i te Atua, ʻia ʻīhia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite au i tōʻu taʻata tupu i roto i te fifi, e ʻita vau e nehenehe e ʻore e tauturu iāna. E tūraʻi rā terā aroha ia tātou, ʻia faʻatupu, ʻia toro tōʻu rima, nō te tautururaʻa ia teie taeaʻe, teie tuahine, teie feiā ʻāpī, e teie tamariʻi i roto i tō rātou mau fifi. E te reira te mea tā Tāvita e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i te. Teie nei hou tāua e haere atu i roto i te pene parau a Tāvita, te Taramo 9, e hiʻo mai tāua nā mua roa i roto i te Exodo i te pene 34, i te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7, ʻia au paʻi terā manaʻo tā tāua i faʻahiti i rauʻa nei, e ʻere paʻi te aroha nō mea tupu noa mai i roto i te taʻata, nō ʻō roa mai rā i te Atua. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 6, te ʻīrava 7. Alors, Exode chapitre 34, versets 6 et 7, les amis qui écoutez, tātara mai tā tātou Pīpīria i roto i te ʻapi 95 o te Pīpīria Tahiti, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 6 ē, ʻua haere ihora Iehova nā mua iāna, nā ʻua parau maira, ʻo Iehova, ʻo Iehova, e Atua aroha noa, e te hāmani maitaʻi rahi, e te faʻaʻoromaʻi rahi, e te maitaʻi rahi, e te parau mau. ʻĪrava 7, e te vaiiho maite i te aroha, e tauatini noa atu i te uʻi, e te faʻaʻore i te parau-tiʻa ʻore, e te hara, te ʻino, e ʻore e parau i te taʻata ʻino ē, e taʻata ʻino ʻore, i te tāhoʻoraʻa i te hara a te feiā metua i niʻa i te tamariʻi, e i niʻa atoʻa i te tamariʻi a taua mau tamariʻi ra, e tae noa atu i te toru e te maha o te uʻi ra. Tē taʻa ra tāua i ʻō nei, ʻorometua, i niʻa iho i teie pupuraʻa a te Atua ia Mōte i niʻa iho i te mouʻa nō Tinai, te ture 10 ʻaore, ʻaita noa te Atua i hōroʻa noa i te faʻatureraʻa i roto i te rima o Mōte, ʻua hōroʻa atoʻa ra te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻore te taʻata ʻia vai noa i roto i te fifi e te teimaharaʻa o te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E māuruuru maitaʻi te taeaʻe Claude, e faʻahiti ra ʻoe te parau nō te ture, e parau mau hoʻi, i roto i teie pene 34, tē faʻahitihia ra te parau nō te faʻaauraʻa a te Atua, e aha terā faʻaauraʻa, te parau ia te ture tā te Atua i hōroʻa ia Mōte. ʻIa hiʻo anaʻe tāua te parau o te ture, ʻo te huru te reira o te Atua. E tē parau ra tāua ē, e au te arataʻiraʻa o te manaʻo tā te Pīpīria e faʻaʻite ra ia tātou, te aroha ra o te Atua, nō te mea e aroha te Atua. E te ture, ʻo te aroha ia, ʻo te Atua iho hoʻi ia te reira. E i roto i te ture, e ʻite tātou i ʻō nei ē, e 10, 10 ʻaore, 10 mau ture e vai ra i roto i teie ture 10 tā te Atua, e te ture maha mātāmua tōʻu ia ʻatiraʻa i te Atua. E te ture ono, ʻa pūʻohu mai e terā ture 10, tōʻu ia ʻatiraʻa i tōʻu taʻata tupu. Nō reira ia terā tātararaʻa nehenehe roa tā ʻoe i te parau nō te auraʻa o te parau o te aroha, la miséricorde. E aha te ture, terā ia aroha nō ʻō mai i te Atua ra, e terā aroha e faʻatupu iāʻu nō te tautururaʻa ia i tōʻu taʻata tupu. E te ture hōʻē ā ʻoia ia. Tōʻu ia ʻatiraʻa i te Atua, te hōhoʻa te reira o te tātauro. Terā ia rāʻau haere i niʻa, Tōʻu ia ʻatiraʻa i te Atua, e terā rāʻau tārava, tōʻu ia ʻatiraʻa i tōʻu taʻata tupu. Eʻita tātou e nehenehe e parau ē ʻua here tātou i te Atua, ʻaita tātou e here tō tātou taʻata tupu. Tē parau ra Ioane, e taʻata haʻavare ia tātou, ʻia pārahihia tātou i te aroha o te Atua, e tūraʻi te reira ia tātou, ʻia aha, ʻia faʻaʻohipa roa i te here o te Atua, ʻia faʻatupu roa i te here o te Atua. E terā ia ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, tā ʻoe i taiʻo maitaʻi, te taeaʻe Claude, te ʻīrava 6, tē faʻahitihia ra te parau te huru o te Atua. E aha te huru o te Atua i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi ē, te huru mātāmua o te Atua, ʻo te aroha ia. I roto i teie paʻi Exodo i te pene 34, ʻīrava 6, ʻua haere mai ihora Iehova i nā mua, e ʻua parau ʻo Iehova, ʻo Iehova, e Atua aroha noa. Tē taʻa ra ia tāua, tē faʻaʻite ra te parau a te Atua, e te huru mātāmua o te Atua, e aroha ia. E aroha. Teie nei, ʻia parau nei paʻi tāua te parau nō te aroha, e aha paʻi te aroha? E tā ʻoe ia tātararaʻa ia tātou i teie poʻipoʻi. Tōna auraʻa terā aroha, ʻaita terā mea e vai ra i roto ia tātou. I roto i te Roma i te pene 7, tē faʻahiti ra ʻo Pauro te parau nō te huru o te taʻata, ʻaita terā taʻata tei ʻore e fāriʻi i te Atua, terā taʻata ʻo tei topa i roto i te hara. E aha tōna huru, mea ʻino anaʻe i roto iāna. ʻO te taime ra ʻōna fāriʻi ai i te Atua, te taime ra te Vārua Maitaʻi e faʻafānau faʻahou ai iāna, te taime ʻōna tauihia ai, e vai terā aroha i roto iāna. E terā aroha nō ʻō mai i te Atua. E faʻaʻite ʻōna i terā aroha i tō tātou mau taʻata tupu. E terā te huru mātāmua o te Atua, terā parau ē, e Atua aroha, e i roto i muri mai, e Atua hāmani maitaʻi rahi tōna. Taeaʻe Claude, mea rahi terā. E ʻere paʻi, ʻaita paʻi tōna aroha noa i mua noa i te ʻutu, e haere roa terā aroha e faʻaʻohipa roa. Terā ia ʻīrava nehenehe roa tā tātou e mau maitaʻi i roto i te Ioane i te pene 3 ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao. E aha te ʻohipa tāna i faʻatupu, ʻua hāmani maitaʻi ʻōna ia tātou, terā ia ʻīrava e parau ē, i aroha mai te Atua ia tātou, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua toro roa te Atua i tōna rima i roto i tō teie nei ao. Terā te vāhi e au ia tātou ʻia māramarama. Nō te paipairaʻa ia tātou, te feiā ʻo tei topa i te hara, ha? I te parau mau paʻi te taeaʻe Claude, nehenehe noa te Atua e faʻaparau, e faʻaitoito atu ra, ha? ʻAita rā. ʻUa topa teie taʻata i roto i te hara, ʻua topa tātou i roto i te hara, ʻua topa teie nei ao i roto i te hara, ʻua ʻimi faʻahou ā te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻatupu-roa-raʻa ia i terā aroha. Terā ia aroha tā tāua e paraparau ra i roto i teie Exodo i te pene 34, terā ia aroha ʻo tē ʻitehia i roto i teie ture tā te Atua. E nō reira ʻoe e parau ē, eʻita te ture, eʻita te aroha, e te parau-tiʻa, e nehenehe e faʻataʻa-ʻē-hia. Nō te mea te reira te ture, te reira te aroha. Eʻita atoʻa te parau nō te aroha e te ture e nehenehe e faʻataʻa-ʻē ia rāua. ʻIa au ra ia tātou ʻia rave ʻāmui ia rāua. Nō te mea, e te reira te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Claude. Māuruuru, ha? Nō te manaʻo, tē nuʻu nei tā tāua haʻapiʻiraʻa i mua, e faʻahou atu ai te hinaʻaro nei vau e taiʻo nō te pūʻoiraʻa i terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ʻāruʻe ra, tā tāua e faʻahiti nō niʻa iho te aroha o te Atua, tē nā ʻō ra paʻi ē, la miséricorde de Dieu est une manifestation de sa bonté envers les hommes à la vue de leur souffrance et de leur misère. Mea hōhonu terā. Teie nei, e ui ia tātou, ʻia hiroʻa i roto i tō tātou feruriraʻa, te mea paʻi tā te Atua i rave, mai tā ʻoe i faʻahiti ra, ʻua tae roa i te hōroʻa roa mai, pūpū roa mai tāna Tamaiti, nō te pohe i niʻa i te tātauro, e tiʻa faʻahou mai i niʻa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te feiā hara. Teie nei, e aha paʻi tō tātou manaʻo, e aha tō tātou feruriraʻa, i mua paʻi i teie aroha nō ʻō roa mai te Atua. E tē faʻahiti ra te Taramo, a Tāvita i te Taramo 118, ʻīrava 1, Psaume 118, verset 1, à la page 596, ʻapi 596, tē nā ʻō ra paʻi, e haʻamaitaʻi ia Iehova, e maitaʻi hoʻi tōna, e tiʻa i tōna aroha i te vai maitaʻi ra. ʻEre? E tē taʻa ra tāua ē, ʻaita noa te Atua i paraparau noa i te hōroʻaraʻa i roto i te rima o Mōte, ʻua faʻatupu roa ra ʻoia i te mea tāna i parau, nō reira, e haere tāua teie nei i roto i te nuʻuraʻa tā tāua haʻapiʻiraʻa i roto i te parau nō te aroha e te parau-tiʻa. Teie nei, e aha paʻi tō rāua tūʻatiraʻa i niʻa iho i te parau nō te aroha e te parautiʻa? E haere tāua i te Taramo 9, à la Psaume chapitre, Psaume 9, à partir du verset 6, mes chers amis, e mai roto atu i te ʻīrava 6. I roto i te Pīpīria farāni, e ʻīrava 7 ia. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 6, Taramo 9, i te ʻīrava 6. E te ʻenemi ē, ʻo te rave haʻamau ra, ʻua ʻore roa ia, e ʻua taʻahi-tumu-hia e ʻoe te mau ʻoire, nā ʻua moʻe atoʻa tō rātou mau iʻoa. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, e tiʻa rā Iehova i te vai maitaʻi, e a muri noa atu, ʻua faʻanahonaho ʻoia i tōna terono ei haʻavāraʻa. Teie nei, e aha paʻi te parau nō te haʻavāraʻa i ō mai ai i roto i teie haʻapiʻiraʻa, ʻorometua, i te poʻipoʻi nei? E aha te tahi manaʻo mātāmua tō ʻoe, nō te mea, e au paʻi te aroha o te Atua, e? ʻUa tuʻu-atoʻa-hia mai te parautiʻa, e tē faʻahiti ra ʻoe, te parau nō te aroha e te parautiʻa, ʻaita rāua e nehenehe e faʻataʻa ʻē. ʻOrometua. Parau mau roa, māuruuru maitaʻi. Teie nei, i niʻa i terā uiraʻa tā ʻoe parau, nō te aha paʻi te parau haʻavāraʻa e ō mai ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. E parau ia vau ē, te parau haʻavāraʻa, te haʻavāraʻa a te Atua e haʻavāraʻa parautiʻa tāna. Amen. E ʻere te haʻavāraʻa a te Atua mai teie tā tātou e ʻite nei i te mau mahana atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E te reira te vāhi taʻa ʻē i roto i te parau nō te haʻavāraʻa a te Atua. Nō te mea, e haʻavāraʻa parautiʻa tā te Atua. E te reira te mea e au ia tātou e māramarama. Nā mua roa, te parau haʻavāraʻa a te Atua, ʻua niuhia i niʻa i te parau te aroha. E te piti, ʻua niu-atoʻa-hia i niʻa i te parautiʻa. E terā ia tā tātou e parau ra i te parau nō te haʻavāraʻa. ʻIa parau nei tātou i te parau te haʻavāraʻa, ʻua ʻite anaʻe tātou, ʻo tātou i haere aʻe nei i roto i te fare, i roto i te tiripuna, ʻua ʻite tātou mea nāfea teie mau ʻohipa ia tupu, ā? Teie nei, i roto atoʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua, hōʻē atoʻa faʻanahoraʻa nā tātou, hōʻē atoʻa ia huru nō tātou. Te haʻavāraʻa a te Atua mea parautiʻa ʻōna. E te haʻavāraʻa a te Atua ʻua niuhia i roto i te aroha, e aha tōna auraʻa? Tātou tei topa i roto i te hara, te utuʻa e ō mai i roto, e te parau ia tā Pauro e parau, te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe. E aha rā tā te Atua i faʻatupu i te reira? ʻUa mono mai ʻoia te parau nō te pohe nā roto i te ora, ʻo taua ora ra ʻo Ietu Metia. E terā ia tā tātou e parau ra, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu, nāna e haʻaparautiʻa ia tātou, noa atu tō tātou mau hapehape, noa atu tō tātou hara, ʻua fāriʻihia tātou e te Atua, fāriʻi tātou ia Ietu, eʻita atu ra te Atua e nehenehe e faʻahapa ia tātou, nō te mea ʻua haʻaparautiʻahia tātou e te Atua. E tē hoʻi mai ra vau i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, ʻāruʻe ra ē, te parau paʻi nō te aroha o te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita tā tātou e ʻohipa e au ʻia rave nō te fāriʻiraʻa i te aroha o te Atua. ʻAita paʻi e ʻohipa tā tātou e au ʻia rave nō te fāriʻiraʻa ia i te aroha o te Atua. Nā te Atua i rave pauroa te mau faʻanahoraʻa. Tā tātou noa e au ʻia rave te ʻiritiraʻa i te ʻūputa o tō ʻoe ʻāʻau. E te fāriʻiraʻa ia i terā parautiʻa o te Atua. ʻO vai terā parautiʻa? ʻO Ietu Metia. ʻIa vaiiho anaʻe tātou ia Ietu nā roto i tō tātou faʻaroʻo, e ʻia haere tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Atua, haʻavā anaʻe mai te Atua ia tātou, eʻita te Atua e, nā hea parau, e parti pris. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i roto i tō tātou ao i teie mahana. Tē vai ra te taʻata e auhia tātou, tē vai ra te taʻata ʻaita tātou e au. I mua i te Atua, ʻaita e taʻata auhia, ʻaita e taʻata e au-ʻore-hia, te Atua hōʻē ā, hōʻē ā faito. Nō reira tā tātou e parau ai, tā tātou ʻīrava e parau ai, terā e parau ē, te maitaʻi, te maitaʻi e vai ra i roto i te parau nō te haʻavāraʻa, te l'espoir dans le jugement. Nō reira, ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Atua, taʻata ʻite, taʻata māramarama ʻoe, taʻata pōiri ʻoe, taʻata moni ʻoe, taʻata veve ʻoe, ʻaore rā, nā hea tātou i te faʻaau, ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Atua, mea mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hōʻē ā maitaʻi tō tātou e te maitaʻi e roaʻa iāʻu, hōʻē atoʻa ia maitaʻi e roaʻa nō terā taʻata māramarama roa. Te maitaʻi e roaʻa nō terā taʻata veve roa, hōʻē ā maitaʻi nō terā, hōʻē ā faito. Hōʻē ā faito, e terā te parautiʻa o te Atua, terā te ʻāfaroraʻa o te Atua, ʻaita e rē mātāmua, ʻaita e rē piti, ʻaita e rē toru, hōʻē ā fā i mua i te Atua, ʻia haʻavā, ʻia fāriʻi tātou i te Atua, e te haʻavāraʻa a te Atua, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 9, te taeaʻe Claude, mai tā ʻoe Taramo e taiʻo ra, tē parau ra paʻi i terā ʻīrava tā tātou ē, e te haʻavāraʻa a te Atua e haʻavāraʻa parautiʻa ia nō tōna nūnaʻa. E terā te mea e taʻa ʻē ai tātou, tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻia faʻaau tātou i te haʻavāraʻa a te Atua. ʻAita e nehenehe e parau. Ara, e te mea rā tē au ia tātou ʻia rave, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaitoito anaʻe i te pārahi i roto i terā maitaʻi rahi o te Atua, e te parau faʻahou roa ia tātou ē, ʻaita e ʻohipa tā tātou e au ʻia rave, ʻia faʻaora mai, ʻaore rā ʻia aroha mai, ʻaore rā ʻia niʻiniʻi mai te Atua i terā aroha ʻaita. Te mea noa tā tātou e rave, e fāriʻi noa ra. ʻAita paʻi tātou e tītauhia e au ʻia rave, e rave, ʻaita, e fāriʻi noa, nō te mea nā te Atua i rave pāʻatoʻa i te mau faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻorometua, i roto i tā tātou manaʻo tumu, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te tuhaʻa nei, tē nā ʻō ra tō mau taeaʻe iti heʻiheʻi roa, e tauturu ia rātou i roto i te ʻere. ʻEre? E tūʻati maitaʻi teie manaʻo nei o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa toru, i niʻa iho i te manaʻo tā Tāvita i hōroʻa i tō Taramo. Teie nei, e aha paʻi te ʻatiraʻa e vai ra i roto i te haʻavāraʻa, i te parautiʻa, e te ʻoreraʻa tātou e faʻatupu te hinaʻaro o tō tātou Atua, nō te mea i roto i te ʻīrava 8 o te pene 9 o te Taramo, tē nā ʻō ra paʻi ē, e haʻavā ʻoia i tō te ao mā te parautiʻa, e faʻatitiʻaifaro ʻoia i tā te mau taʻata mā te hapa ʻore. I mua paʻi teie ʻīrava nei, tē hinaʻaro nei Tāvita e haʻapāpū ia tātou ē, ʻua haʻamau te Atua i tōna terōno. Teie nei, nō te aha? Nō te faʻatupu ia i te parautiʻa. ʻEre, e aha te vāhi te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua, i mua i te faʻahitiraʻa tā Tāvita? Māuruuru maitaʻi Claude, ʻia hoʻi nei tāua i roto i te hōhonuraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, te parau ra paʻi pōvānaʻa, pōvānaʻa, te manaʻo tē mau noa ra ia i terā parau, parau mea tōʻu mau metua e faʻahiti, tē nā ʻō ra paʻi pōvānaʻa e moni noa hia hoʻi te moni, mau feiā moni, e veve noa hoʻi te mau feiā veve. E aha te auraʻa o terā parau nō tātou i teie mahana? E hiʻo nei tātou i teie mahana, mea ʻati te mau feiā veve i teie mahana. L'oppression des pauvres. ʻAti rahi, te mea ia tā Tāvita e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. E ʻaita te Atua i roto i teie manaʻo, nā feiā parau ē, tāpaʻi mau feiā haʻatītīhia, mau feiā riʻiriʻi e faʻatītīhia ra. E tē tātara ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, te Atua, e turu paʻi te Atua i terā mau taʻata. E tauturu paʻi te Atua i terā mau taʻata. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Rau noa atu tō tātou mau tiʻaraʻa. E rau noa atu. Hōʻē ā tātou hete. Tōna auraʻa, e aha te auraʻa o terā parau, te taime a topa ai teie nei ao i roto i te hara, ʻaita e taʻata parau maitaʻi. Pauroa tātou mea hara. Pauroa, tei faʻahiti i te Roma i te pene 3. Pauroa tātou. ʻAita tātou hau ʻē i te tahi, i te tahi. Hōʻē ā tātou faito i mua i te Atua. Terā rā, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē vai ra hoʻi paʻi te maraʻa classe tā tātou e parau ra, tē vai ra terā pupu mai terā, terā pupu i ʻō. E te vāhi fifi roa ra i roto i tō tātou, terā vāhi, terā mau feiā riʻiriʻi. ʻO rātou teie faʻaruru nei i te mau ʻati atoʻa. E aha te mea tā tātou e hinaʻaro ra, tā te ʻīrava, tā te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻi mai ra ia tātou, e au ia tātou, tātou e faʻaroʻo mai nei, tātou tei fātata roa i roto i te Atua, e tauturu i terā mau taʻata i roto i te ʻere. Teie nei, ʻorometua, ʻia nehenehe paʻi te parautiʻa ʻia faʻatupuhia. E tē faʻahiti ra tā tātou manaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa, mai tā tātou i ʻite na. Tē ʻite ra e tē faʻaroʻo mai ra te Atua i te feiā i roto i te ʻati, i te mau fifi, e mea pinepine i roto i te Taramo e faʻaroʻohia te piʻi a te feiā i tiʻaturi i te Atua. Mā te ʻore i ʻite atu i te parautiʻa e te faʻatupuraʻahia, e te parautiʻa ʻore, e te haʻavīraʻa tā te mau reo o te mau hīmene e ora ra, e ʻaore rā e haʻapaʻo mai, e mai te mea ra ē, ʻua haʻamauhia te mau faʻaʻiteraʻa nō te maitaʻi, te parautiʻa, e te pūai o te Atua. E tē taʻa ra tāua, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, tē vai nei teie ʻatiraʻa, ʻaita e nehenehe e faʻataʻa ē, teie nei, te uiraʻa ʻorometua. Te feiā paʻi ʻo tē ʻore e rave i teie faʻaueraʻa. Te tautururaʻa i tō tātou mau taʻata tupu, i roto i te hāmani-ʻino-raʻa, i te veve ānei, i te rauraʻa o te mau mea atoʻa e fārereihia nei rātou, e aha paʻi te ʻatiraʻa e vai ra i roto i te ʻoreraʻa, e parau nō te haʻavāraʻa o te faʻahiti ia i roto i te ʻīrava 8. Fātata paʻi i roto i te reira manaʻo te taeaʻe Claude. Nā ʻō paʻi tātou i te parau ē, ʻia haʻamori anaʻe tātou i te ʻītoro, mea ʻino te reira. ʻAore rā, ʻia ʻore tātou ʻia auraro i te mau faʻanahoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa a te Atua, mea ʻino atoʻa te reira. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i terā parau, terā paʻi parau ē, ʻia ʻore anaʻe tātou ʻia auraro, ʻaore rā, ʻia fāriʻi, ʻaore rā, ʻia tauturu te mau feiā riʻiriʻi, mea ʻino atoʻa te reira. Mea ʻino atoʻa paʻi te reira. Teie nei, i mua i te Atua, i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra ē, nā fea parau, i mua i te Atua, i roto i terā mau feiā, i roto i terā mau fifi, i terā mau ʻere, ʻaita paʻi te Atua i pae noa, i hiʻo pae noa, ā? ʻAita te Atua e piri noa i roto i terā, terā. ʻUa aroha rā te Atua i te taʻatoʻaraʻa. E te parau tiʻa a te Atua, nō tātou pauroa. Nō tātou pauroa. Nō reira i roto i te parau te haʻavāraʻa a te Atua i nā ʻō ai te ʻīrava ē, te haʻavāraʻa a te Atua e haʻavāraʻa parau tiʻa tāna. ʻAita te Atua e pae. Te taime ʻoe e fāriʻi ai i te Atua, te taime ʻoe e fāriʻi ai iā Ietu, te taime ʻoe e fāriʻi ai i te parau tiʻa a te Atua, eʻita paʻi te faʻautuʻaraʻa a te Atua e nehenehe e topa mai i niʻa iho ia tātou. ʻAita, e hōroʻa mai rā te Atua i te maitaʻi nō tātou. Haʻapaʻo maitaʻi rā, ʻia ʻore rā tātou ʻia fāriʻi i te reira mau maitaʻi, e riro te reira e fifi noa, e fifi nō tātou. E riro paʻi te reira e fifi nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Claude. Te faʻahiti roa e ʻaru ʻorometua. Te taʻata paʻi e parau ē ʻua here ʻōna i te Atua, e ʻaita i here i tōna taʻata tupu. E ʻere ānei nā teie ʻīrava e haʻapāpū ia tātou, e fā pāʻatoʻa atu tātou i mua i te haʻavāraʻa o tōna terōno? ʻEre, ʻia tae te taime e faʻataʻahia ai. ʻEre, teie nei, e nuʻu tāua i mua i te ʻīrava 9, e teie noa pene, Taramo, tē nā ʻō ra paʻi e haʻapurara hoʻi Iehova, nō te feiā i hāmani-ʻino-hia, e haʻapurara i te ʻanatau haohao ra. ʻEre, e te faʻahiti ra te ʻīrava 10 ē, te feiā i ʻite i tō ʻoe ra iʻoa, e tiʻaturi ia iā ʻoe, e ʻo tē ʻimi hoʻi iā ʻoe ra, e Iehova, ʻo tei ʻore roa ia e faʻaruʻehia e ʻoe ra. ʻEre, e mea raraʻa maitaʻi teie manaʻo o te faʻahitihia e Tāvita, e teie nei, e aha paʻi tā tātou hiʻoraʻa i mua paʻi e teie parau nei ē, ʻaita paʻi ʻoia i faʻaruʻe te hōʻē noa aʻe taʻata e ora nei i teie ao. E pāpū maitaʻi hoʻi te reira manaʻo, te reira hoʻi te aroha o te Atua nō te taʻatoʻaraʻa, terā parau ē ʻia aroha mai te Atua i tō teie nei ao. ʻAita e taʻata i roto i teie nei ao i ʻere noa aʻe i te aroha o te Atua. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama. Te piti o te manaʻo, te parau ra ʻo Ezekiela ē, ʻaita tō te Atua e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata. I roto i te reira manaʻo, ʻua ʻimi te Atua i te mau faʻanahoraʻa, i te mau rāveʻa atoʻa, i hoʻo faʻahou mai i te taʻata, nā roto ia i tāna Tamaiti. E te taeaʻe Claude, tē hoʻi mai ra paʻi i roto i terā manaʻo ē, te parau paʻi nō te maitaʻi o te Atua. Te parau ra paʻi te mau pipi i niʻa iho ia Ietu ē, te Fatu, ʻo vai tōʻu taʻata tupu? Tātararaʻa ia Ietu nā roto i te tahi parabole. Nā ʻō ra ia Ietu ē, i veve na vau, i roto vau i te fare tāpeʻaraʻa, i poʻisa na vau, i poʻisa na vau. Nā, ʻua haere mai ʻoutou e fārerei iāʻu. E te taʻa ra ia tātou i roto paʻi i tō tātou oraraʻa e mau tamariʻi nā te Atua. Teie mahana, te parau ra ia tātou ē, teie mahana, nehenehe tātou e, ʻaita rā teie oraraʻa e ʻitehia ra i roto i tō tātou fenua i teie mahana. ʻIa haere na tātou, haere na tātou i roto i te tahi mau fenua ʻē atu. Mai te fenua ʻĀfirita ānei, te fenua ʻInitia, te fenua ʻInitia hoʻi rā. Teie mahana te faʻaruru nei. Nā hea parau, te parau ra paʻi tātou, te parau ra paʻi terā, te mātaʻitaʻi ra vau i terā hōhoʻa i te pātaraʻahia ʻoe, ʻa parau ʻāpī terā, nehenehe te taʻata e pohe i niʻa i te porōmu i te tāuʻahia. Mataʻehia paʻi. Te taʻa ra ia tātou i te huru paʻi ia. Te fenua Marite atoʻa. Nehenehe teie taʻata e putahia i te toʻetoʻe, i roto i te tau toʻetoʻe, eʻita ʻōna e tāuʻahia. ʻIte paʻi terā taʻata e tāuʻa, tē taʻa ra ia tātou i te huru, e parau terā, tō te taʻata ïa faʻatupuraʻa i terā pāruru, i terā paʻi barrière, terā pāruru i roto i terā tā tātou e parau ra te classe, ē? E mea e hoʻi te taʻata moni, e taʻata veve. Tē ʻite ra paʻi vau i terā huru. E tē faʻaʻitehia ra paʻi i roto i terā huru, terā hōhoʻa, roahia mai nei te tamariʻi. E maha atoʻa rā tamariʻi. Hōroʻahia atu ra te tahi tino moni i roto i terā mau tamariʻi. E te hōhoʻa e tuʻuhia mai, tē vai ra teie pereʻoʻo hoʻoraʻa ice cream. E te tahi noa aʻe pae ʻau, tē vai ra ïa te tahi taʻata, e parau paʻi tātou e clochard. Roahia mai nei te huru o nā taʻata, nā tamariʻi e maha. Te haereraʻa ïa terā tamariʻi mua roa i teie pereʻoʻo hoʻo ice cream, hoʻo atu ra. Fāriuraʻa ïa terā tamaiti, terā tamahine i te tahi pae, tē ʻite ra ʻōna i te clochard. E ʻua hiʻohia, e aha paʻi te huru o teie tamaiti, e aha te ʻohipa terā tamahine, e aha te ʻohipa tāna e au rave. Hiʻoraʻa i terā tamahine tāna ice cream, hiʻoraʻa ïa i tōna pāpā, hiʻo faʻahou ra i niʻa i tāna ice cream, hiʻo atu ra i niʻa i teie taʻata. Te ʻohipa i tupu. ʻĀfaʻi atu ra teie tamariʻi, teie māʻa nā teie clochard. Haere mai nei te piti, 10, haere mai nei te toru, 10, haere mai nei te maha, 10. Pātaraʻahia mai te taʻata paʻari. Te tamariʻi ïa, putahia te toʻetoʻe i niʻa i te parau. Manaʻo ʻoe i teie mau taʻata e tāuʻa mai ra? ʻAita. Tē taʻa ra ia tātou i te huru i teie mahana. Tei hea paʻi te aroha o te taʻata? Tei hea paʻi terā manaʻo i te tautururaʻa i tōna taʻata tupu? Tei hea te parau-tiʻa i teie mahana? I roto i tō tāua fenua teie mahana, manaʻo anaʻe vau te taeaʻe Claude, tē haere ra tāua i roto i terā huru atoʻa. Mea peʻapeʻa roa. Mata ʻē ra tātou i terā mau taʻata. Nō reira, pēneiaʻe paha, te taeaʻe Claude, eʻita tātou e haʻavāhia, nō te mea tē haʻapaʻo ra tātou i te ture a te Atua. E riro rā tātou i te faʻahapahia, nō te mea ʻaita tātou e faʻaʻohipa ra i te ture a te Atua, i te tautururaʻa i tō tātou taʻata tupu. Tā Ietu i faʻahiti i te Mātaio pene 25. Nō te mea terā te ture, e ture i te ture ia tātou i te hiʻoraʻa ia i tōʻu taʻata tupu. Tē haʻapaʻo anaʻe tātou i te ture, e ture atoʻa te ture ia tātou e ʻimi i te maitaʻi nō te tahi. Pēneiaʻe paha ʻaita tātou e haʻapaʻohia, nō te mea haʻapaʻo maitaʻi tātou i te mahana tāpati i roto i tōna maitaʻiraʻa. ʻAita, ʻaita tātou e faʻahapahia i ʻō. Hiʻoraʻa mai te Atua ē, nō terā noa mea ʻaita ʻoe e tauturu. Nō reira paʻi Ietu e parau ē, ʻoe paʻi, ē? Nā ʻō ra paʻi Ietu ē, ʻo tē tauturu noa atu i te hōʻē noa taʻata i roto i terā mau ʻere, ʻo vau tā ʻoutou e tauturu nei. Nō reira, ʻia pārahi-anaʻe-hia tātou i te aroha o te Atua, ʻia pārahi ia tātou i te parau-tiʻa a te Atua, nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, eʻita atu ra tātou e nehenehe e tāuʻa ʻore i tōʻu taʻata tupu. E au iāʻu ʻia faʻatupu. Te aroha terā, te ture terā. Te ture terā, te taeaʻe Claude. Teie nei, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 11 o teie pene 9, Psaume chapitre 9, verset 11. Tē nā ʻō ra paʻi ē, hīmene mā te haʻamaitaʻi iā Iehova, tē pārahi i Tiona, e faʻaʻite i te mau taʻata ra i tāna i rave ra. I roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei i te mau mahana atoʻa, e ʻere noa i te oraraʻa, i te oraraʻa pae vārua, e au atoʻa ra ia tātou ʻia faʻatupu i te ʻohipa i te pae ʻau mōrare, ʻo tā Ietu ia, e tā te Atua i hōroʻa iā Mōte, i te mau nō nei, e ia tātou i teie mahana, mai roto atu i te ʻīrava 9, ʻīrava 10 o teie pene parau, ʻo tei faʻahiti, e te tūraʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatupu te mea tā te Atua i tītau mai ia tātou i te rave. E pāpū maitaʻi hoʻi, e tūraʻi hoʻi ʻōna ia tātou i roto i terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai iho ra, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava 2, i te ʻīrava 3, teie paʻi ʻo Tāvita e faʻahanahana nei, ʻārue nei i te Atua nō tōna maitaʻi rahi. Nō te mea ʻo te Atua tei tāuʻa mai iā Tāvita i roto i te mau hāmani ʻino ra a tōna mau ʻenemi. E teie ʻo Tāvita e faʻamanaʻo nei ia tātou nā roto i teie Taramo 9, te maitaʻi rahi o te Atua, i mua i te mau ʻenemi i tāna i faʻaruru, e mea nāfea tō te Atua tātararaʻa, mea nāfea tō te Atua pāhonoraʻa, hōʻē atoʻa ia tātou i teie mahana, i roto i tō tātou mau fifi, i roto i tō tātou mau ʻere. Tauturu mai te Atua ia tātou. E ui paʻi vau ia tātou i te Teretitiano i teie mahana. ʻO vai paʻi te rima o te Atua i roto i teie ao i teie mahana? Tātou ia. Tōna auraʻa ʻo tātou tē pārahi, tē fāriʻi i teie maitaʻi, riro atu ra tātou e maitaʻi nō terā i roto i te fifi. Tōna auraʻa, te rima o te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻo vau, ʻo ʻoe Claude, tātou pauroa i teie mahana. Tātou e tauturu i terā taʻata tupu. Mea nā ʻō te Atua ʻia tauturu, ʻia faʻatupu te tamaʻi i roto i te taʻata. Te tautururaʻa i te taʻata, e faʻaʻohipa te Atua ia tāua. E aha, nō te tautururaʻa i tō tāua taʻata tupu. Tōna auraʻa, e parau atu tātou i teie poʻipoʻi ē, ʻo tātou te rima o te Atua i teie mahana, nō te tautururaʻa i te taʻata i roto i te mau fifi tā rātou e ora nei. Tātou. Te taeaʻe Claude. E ʻia ora anaʻe tāua i roto i terā huru, te taeaʻe Claude. Tē parau ra ʻoe ʻia rauʻe ra, e tē māuruuru roa i terā manaʻo, terā paʻi parau nō te tāpati, terā hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻia haʻapaʻo tātou i te tāpati i te Atua, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Nō te mea ʻua haʻamaitaʻi te Atua ia tātou, ʻaita tātou e nehenehe e tāpeʻa terā mau maitaʻi e au ia tātou ʻia tauturu. Terā ia te pūʻoiraʻa o tā tātou. Faʻaʻite, e ʻia hōroʻa. E reira, te pūʻoiraʻa o tā tātou parau i teie hepetoma. Tōna auraʻa ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e au ia iāʻu ʻia tauturu i tōʻu taʻata, faʻatupu i terā maitaʻi. E tē taʻa ra iā ʻoe Claude. Nā roto i te faʻatupuraʻa i te reira, e riro atoʻa terā taʻata i ʻō mai i te fāriʻiraʻa i terā Atua tō tāua, te taeaʻe Claude. ʻIa au paʻi haʻapaʻo i te département nō niʻa iho i te ʻohipa tauturu, service communautaire, e pae matahiti. ʻUa fātata atu vau i pihaʻi iho i te mau feiā faʻatere o te fenua, te assistance sociale nei, te fenua, te mau ʻoire, te mau tāvana, nō te tuatāpapa e fea rahiraʻa feiā e ora nei i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻaita e parau ra, ʻaita tō rāpae utu, tē vai atoʻa ra i rāpae utu, teie rā, tē ʻitehia nei i roto mai Māhina haere roa i Punaʻauia, ʻua hau te 300 mau taʻata e ora nei i roto i te ʻutuāfare ʻore, te māʻa ʻore, te vauvau ʻore, ʻia parau anaʻe vau te vauvau, ʻaita e fenua, ʻere, teie nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te piti o te haʻapiʻiraʻa tāpati te tuatāpapa, i tuatāpapa na tātou i te parau nō tō ʻĪteraʻera paʻi i ora ra i ʻAifiti, tātara, i iritihia e te Atua nō te ʻāfaʻi atu i Tanaana, ʻere, ʻua hōroʻa te Atua, e ʻua pūpū te Atua i te fenua, ʻere, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia ʻore ʻia topa i roto i te ʻere, ʻere, e au paʻi te tahi mau rāveʻa o te pūpūhia atu i roto i tō rātou rima. Teie nei, teie mahana, ʻua tātaʻipiti te feiā o tei topa i roto i terā fifi, e ʻua haere roa i niʻa iho i te fāito e 600 e tiʻahapa. ʻEre? Teie nei, i roto i tō tātou oraraʻa, te oraraʻa te fenua, ʻaita e parau ra, ʻaita e ravehia ra te tahi ʻohipa, tē ravehia ra, teie nei, tē rave ʻāfarohia ra ānei te ʻohipa, ʻia nuʻu atu paʻi te nūmera i mua, tāpaʻo e faʻaʻite e au teie, e au ia tātou, e ʻere noa te hau fenua anaʻe, te feiā faʻaroʻo, tiʻa faʻaroʻo, ʻia tuatāpapa, ʻia hiʻo ē, e aha rā te fifi. ʻEre? Teie nei, tē hōroʻa mai nei te Atua te rāveʻa ia tātou, i te poʻipoʻi, i hea roa, i roto i te ʻīrava 13 o te pene 9. E tē nā ʻō ra paʻi, e aroha mai ʻoe iāʻu, e Iehova, e ʻa hiʻo mai i tōʻu nei ʻati, i te feiā i riri mai iāʻu ra, e tei faʻatiʻa mai iāʻu mai te ʻūputa mai o te pohe ra. ʻĪrava 14, e ʻia faʻahope au i tāʻu haʻamaitaʻi iā ʻoe i te mau ʻūputa o te tamahine o Tiona, e ʻia ʻoaʻoa vau i te ora nā ʻoe ra. Teie anaʻe te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te taʻata, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻore ʻia topa i roto i te herepata. Parau, e faʻahiti nei au te parau nō te herepata, e aha te auraʻa te parau nō te herepata, ʻia haere anaʻe tātou e taʻata ravaʻai tō tāua ʻorometua. ʻEre, tē faʻaʻohipa nei tāua i te ʻūpeʻa, nō te haere e tiʻi mai te iʻa, i ʻō anaʻe te iʻa i roto i te ʻūpeʻa, ʻua topa i roto i te herepata. ʻEre, teie nei, teie nūnaʻa, ʻo tā te Atua i hāmani, tā te Atua i poiete, ʻo tei hōroʻa i te mau mea atoʻa, tē topa atoʻa nei i roto i te herepata o te oraraʻa o teie ao. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia auraro i te faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua. E māuruuru maitaʻi, e parau mau roa hoʻi te reira, nō reira, te vāhi fifi paʻi i teie mahana terā ia parau nō te ʻāʻau miʻimiʻi. ʻĀʻau miʻimiʻi, ā? Terā paʻi, ʻia ʻore tātou ʻia taiʻo i te parau a te Atua. ʻIa ʻore tātou ʻia ʻamu i te parau a te Atua. Eʻita tātou e ʻite ē, eʻita atoʻa tātou e fāriʻi ē, i te mau maitaʻi tā tātou i fāriʻi nō ʻō mai te Atua. Terā te vāhi fifi. E tūfei paʻi ʻōna, e haʻapohe ʻōna ia tātou, i roto i terā huru miʻimiʻi, eʻita atu ra tātou e riro faʻahou mai terā taʻata hōroʻa. Nō reira te faufaʻaraʻa nō tātou, ʻia parau-anaʻe-hia atoʻa te parau, te parau o te aroha, te parau a te Atua terā. ʻIa ʻamu anaʻe tātou i te parau a te Atua, ʻia pārahi anaʻe tātou i roto i te parau a te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi e taui ʻōna ia tātou. ʻIa taui ʻōna ia tātou, tōna auraʻa, ʻia fānaʻo anaʻe tātou i te mau maitaʻi, terā ïa parau tā Ietu i parau ra i roto i te Mataio, te pene 6, ʻīrava 33, mā tāna rā te ʻimi i te pātireia, te parau mau, nāna ra, mau mea atoʻa e ʻāmui-atoʻa-hia mai i muri mai, tōna auraʻa nō te ʻimiraʻa tātou i te parau a te Atua. Te hoʻiraʻa tātou i roto i te fāriʻiraʻa tātou i te Atua, niniʻi mai te Atua i te mau maitaʻi, mea mātāmua roa tē au ia tātou ʻia ʻite. Nā ʻō ra ē te Atua te fatu o teie mau mea. Nō hea mai. Nō hea mai terā mau maitaʻi. Te Atua te fatu o teie mau mea. E aha te ʻohipa tāʻu e au ra e rave, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua, ʻia tauturu atoʻa vau i tōʻu taʻata tupu. ʻIa tauturu atoʻa tātou i tō tātou taʻata tupu. Te fifi ïa teie mahana. Te fifi teie mahana, Claude. Toru ʻāvaʻe i teie nei, teie hoʻi matahiti toru ʻāvaʻe i teie nei, mea hoʻi mai au nā tāʻu tōmiteraʻa i roto i te hōʻē o te mau ʻētāretia o te Tūhaʻapiti. Hora 10 te pō i te reira taime. Tae mai nei vau i te reira mōrī ʻoia i mua i noa mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, ʻoia i te Carrefour. Tae mai nei vau, tē ʻite te mōrī. Tāpeʻaraʻa ïa vau. ʻAita e pereʻoʻo, ʻahu au nā tō niʻa i te porōmu i te reira, tē hoʻi ra vau i te fare. ʻIte ra ïa vau i te tahi pereʻoʻo rahi, fourgon, i roto i te parking tā tātou. E te église Fautaua. ʻIa, nā ʻō ra ïa vau, i mua fai ïa, ʻoia teie. Pouraʻa mai e toru taʻata. Toru taʻata. ʻAmaraʻa ïa i te mōrī matie. ʻAita vau i tere, ʻaita e pereʻoʻo. Faʻaea noa vau, ʻua hiʻo vau e aha te ʻohipa tā rātou e rave, ʻia. ʻUa ʻite au i te Claude, Père Christophe, tē pou mai ra, e te māʻa. Te taʻa tāua i te clochard i mua, tē hōpoi mai ra te māʻa, nā te taureʻareʻa. Tāmaʻa ra, tāmaʻa ra rātou, putapū roa tōʻu ʻāʻau. ʻIa au pauroa te mahana nā mua noa mai vau i te parau mai, ʻite noa vau i te taureʻareʻa. ʻO Gary tōna iʻoa. ʻAita roa atu vau i te hōʻē noa taime feruri, hōroʻa tauturu i te taeaʻe. Haʻapaʻo ra hoʻi vau i te hinaʻaro o te Atua. E aha te vāhi ʻere? Te ʻoreraʻa ïa vau e faʻatupu roa i terā parau. E riro te reira ei hara nā tātou. Te parau ïa nō teie mahana. Nō reira, tōʻu ʻiteraʻa ia Père Christophe, i putapū tōʻu ʻāʻau. E ʻāfaʻiraʻa mai te māʻa, haʻatāmaʻa i teie tamaiti. ʻUa pārahi roa i pīhaʻi iho i teie tamaiti. Hōroʻa atu ra te tahi, parau paʻi tāua, te tahi ʻahu māhanahana nō teie tamaiti. Claude. ʻIa au pauroa te mahana nā mua noa mai au. Te mahana tōʻu ʻite na vau e tauturu vau i te taeaʻe tō tātou. Tātou paʻi teie mahana. Tātou paʻi te, terā ïa parau e pārahi-anaʻe-hia tātou i teie parau, ʻia fāriʻi-anaʻe tātou i teie parau. E tūraʻi te reira parau ia tātou ʻia faʻatupu roa. ʻIa ʻite anaʻe vau i terā taʻata tei roto. ʻEiaha tātou e nā ʻō feruri faʻahou ai, e haere ʻōna, e hoʻo terā, e hoʻo teie anaʻe atu ïa. Hōroʻa te rima ʻatau, ʻeiaha te rima ʻaui ʻia ʻite te mea tā te ʻatau i hōroʻa. Hōroʻa anaʻe tātou, hōroʻa nā roto i te hōʻē ʻāʻau maitaʻi. Te huru ïa o tō tātou Atua. ʻAita te Atua i tūtāperepere māʻiti i te taʻata. Māʻiti, ʻua here te Atua i te mau taʻata, te mau feiā maitaʻi, te mau feiā ʻino, ʻua here te Atua, tō tātou atoʻa ïa huru. E te reira te parautiʻa a te Atua. Terā te faʻanahoraʻa parautiʻa a te Atua. Tātou teie nei ao, e māʻiti tātou. Mai te peu e manaʻo i Pompeia atoʻa ʻoe, haere ʻoe i nā fea mā ra, ʻai i Pompeia atoʻa ʻoe. Mai te peu e haere atu ʻoe, manaʻo, mea paʻi, manaʻo i Noʻanoʻa atoʻa ʻoe, Dior rānei, ʻo ra, ʻai ïa. E auraʻa parau teie. Nō tātou, ʻeiaha tātou e māʻiti. Mai te Atua, ʻaita te Atua e māʻiti. Te Atua tei tauturu ia Tāvita, tā te Atua, tā Tāvita e faʻaʻite ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Roto i tōna mau ʻere, roto i tōna mau fifi, mea nāfea te Atua i te tātararaʻa i tōna mau fifi. E nō tātou atoʻa i teie mahana. Tātou te mau rima o te Atua i roto i teie nei ao. Faʻaʻohipa te Atua ia tātou, nō te pāhonoraʻa i te hinaʻaro o terā mau taʻata i roto i te ʻere. Nā roto i terā mau mea, te taeaʻe Claude, e arataʻi mai tātou ia rātou i roto i te Mesia, fāriʻi rātou i te Atua, te taeaʻe Claude. Teie nei, ʻua tae atoʻa tāua i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻo Metua i te poʻipoʻi, ʻo tō te faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tē vai nei te hōʻē ʻīrava hopeʻa, Nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, te Tohereta, i te pene 8 i te ʻīrava 11. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ra, Ecclésiaste chapitre 8, verset 11. Nō te mea ʻaore te utuʻa nō te parau ʻino ra i tuʻu-vave-hia atu, i haʻapāpūhia ai te ʻāʻau o te taʻata nei i te rave i te parau ʻino ra. ʻEre? Parau mau, ʻaita paha te utuʻa e topa ʻoiʻoi mai i niʻa iho ia tātou, te ʻore rā tātou e faʻatupu te hinaʻaro o tō tātou Atua, terā rā, ʻia tae anaʻe i te taime o tā te Atua e faʻataʻa, e fārerei iho ā tātou, te mea tā tātou i ʻore i rave, e te mea atoʻa tā tātou i rave, e nā te Atua e hōroʻa mai te faʻautuʻaraʻa tā tātou ʻia faʻatupuhia i roto i tō tātou oraraʻa. Terā te mau hoa here o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te mea, i te tōroʻaraʻa o te Taramo, tē pāhono ra te tutuʻa ʻore nō teie ʻumereraʻa, e te tiʻaturiraʻa ia i te parau fafau, nō te parau-tiʻa i te haʻavāraʻa i mua i tō tātou Atua. Nō reira, māuruuru, ʻorometua, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei, ʻa māuruuru atoʻa tātou i tō tātou Atua, tē arataʻiraʻa ia tātou i te tōroʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa, rave rahi mau manaʻo, ʻo tā tātou e nehenehe atu ā e paraparau, e nā tātou e faʻatupu te reira i roto i tō tātou fārereiraʻa, i roto i te ʻĒtārētia, roto ānei i tō tātou ʻutuāfare, ʻia nehenehe teie pene parau ʻia paraparauhia, e ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i rotopū ia tātou, i tō tātou ʻāʻau, i te mau mahana atoʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatupu te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, e nō te nuʻuraʻa o tā tātou tumu parau, e ʻōpuniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te pure a tō tātou ʻorometua. Nā reira, pure tātou i tō tātou Atua. ʻOia mau tō mātou Metua maitaʻi ra. Hōroʻa faʻahou mai ʻoe ia mātou i te tahi māramarama taʻa ʻē faʻahou i teie pō, i teie poʻipoʻi, i te māramarama faʻahou ra ia i tō ʻoe hinaʻaro. ʻO ʻoe te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe atoʻa te Atua parau-tiʻa. Tā ʻoe ia e faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou i teie poʻipoʻi, te Atua, i tō ʻoe huru, tō ʻoe maitaʻi rahi. I roto i teie Taramo tā mātou i taiʻo iho nei, pāpaʻihia i tō ʻoe tāvini Tāvita. Faʻaʻite faʻahou ra ia mātou i te Atua ē, ʻaita tō ʻoe rima i poto, ʻaita tō ʻoe tariʻa i turi. I ʻore ai ʻoe e pāhono mai i te hinaʻaro o te mau taʻata atoʻa i roto i te ʻimiraʻa, te maitaʻi, te tautururaʻa ia rātou i te Atua. Haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou i roto i te mau faʻateniteniraʻa a Tāvita, mea nāfea tō ʻoe tātararaʻa iāna i roto i tōna mau ʻati. Faʻaʻiteraʻa ia mātou i te Atua ē, ʻaita ʻoe i faʻaruʻe ia mātou. Nō reira tē hinaʻaro nei au e pure nō mātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie poʻipoʻi, i teie parau nā ʻoe, te Atua. ʻIa riro mātou e tariʻa nō ʻoe i roto i teie oraraʻa tā mātou e ora nei. ʻIa riro mātou e mata nō ʻoe, te Atua. ʻIa riro mātou e rima nō ʻoe, te Atua. ʻIa riro tō mātou ʻāʻau nō ʻoe, te Atua, i te tautururaʻa ia i te mau taʻata atoʻa i roto i te mau ʻere atoʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro, e te Atua. E ʻere noa i te haʻapaʻo-noa-raʻa i tō ʻoe hinaʻaro, i te faʻatupu-roa-raʻa rā i te mea tā mātou i fāriʻi nō ʻō mai iā ʻoe ra, e te Atua. E ʻitehia ai mātou ē, e mau tamariʻi nō te māramarama, e mau pipi nā ʻoe, e tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi rā nō te mau parau tā ʻoe i haʻapiʻi mai ia mātou i teie poʻipoʻi. E nā ʻoe ā, te Atua, e arataʻi, e haʻamaitaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie nei mahana. E hōroʻa mai ia mātou i te fānaʻo nō ananahi, ʻia hiʻo ā mātou i tā ʻoe parau, e te Atua. Riro faʻahou ā te reira i tautururaʻa ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Nō reira, māuruuru faʻahou ā nō tō ʻoe tāvini, te taeaʻe Claude, haʻamaitaʻi faʻahou ā ʻoe iāna i te faufaʻa paiati tāna e mau nei. Haʻamaitaʻi ʻāmui ia mātou i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf. lvdl.pf.